Hai bay abroad norok tam kai tong bay not nugi man khana ang tamani bay video sam karo no routine nugi man khana tripura university routine exam samai tongkha exam phai tongkha tini to 11 tarik tini ni simino exam cholai tongo exam ongnai tini ni simino ongoi tongo no hindi mano hingke exam bai no kisa sakalaika tamo hingke tabuk te exam second semester ni exam college ni hingke oborni kaham ke porlaidi je second semester tongnai rok kono jaga or khayawui norok no o exam paimani ulo tebo kaham kaham third semester ni na first second jesa kono kok borok ni tui pora mano na norok ang jokon tui ekta cover khainai class khainai exam rok swngbai tongkha hingke ang bo jehetu ang bo student swngui tongnai ang bo hingke kisa video samai tongkha nakati kisa ang video tui faino exam paikha hingke tebo kaham kaham ekdom borok totong koklop hindi kotham busa hindi ang jesa khema asukno video samui ang jesa bujukmani asukno bujui khaino norok bo ang logoi tongdi obo no hingke tini bai asukno tei kaisa video malai faino norok bai hambai.